Hello, my country people, how una dey o? Na una country sister Jedidiah Maureen. Yeah, this guy wey be so una dey watch for this video, na him name na Laycon, and most of his fans dey call am Icon. Na one of the Big Brother Naija lockdown contestant wey dey for Big Brother house now. So Erica, wey be another contestant, don come out to dey pour her anger, her hatred, her frustration upon this Laycon. She say im see Laycon to be her enemy o. My country people, una go ask me say wetin dey bring this type of hatred when e be say Erica get for where Laycon dey. The problem when e be wey start between Laycon and Erica be say from the beginning of the whole show, these two people, they be very good friends. Even this Laycon made a love advance to Erica. So because of say Laycon actually love Erica, he wanted two of them to start a relationship. But Erica now, being the Igbo girl wey she be, according to one of the fans, hear wetin that one talk before I go continue with this my tori. Erica Ovigbodan, bad girl. You wan hear say e near poverty after Big Brother. According to wetin this guy talk, e say Erica dey follow Kiddwaya because of say Kiddwaya papa get money. Say Erica dey run from poverty. E no wan take e hear say im go back to poverty after the lockdown show. So, and since that statement wey this guy make come make am be like say na true, because the way Erica dey fall in love stupidly for this Kiddwaya, and Kiddwaya na playboy. Kiddwaya no even send am, no even ask am wetin e carry. Kiddwaya just dey use her head. So wetin cause the problem between Erica and Laycon be say on Sunday when dem dey do this lockdown eviction, this eviction show. So Ebuka, which is the host, come ask Laycon say wetin make am dey tell im housemates, most of im friends, say Erica want to kiss am. So the question come come as a shock to Erica. Erica come vex. So since that time, Erica say e no go follow Laycon talk again o. Since that time, the bad belle wey be say Erica come get for Laycon. So tey Erica come say na because of she wey be the Erica na im make wetin dem dey call am, this Laycon dey trend. And this whole thing now, e don dey make people now, e don dey make Erica dey lost her fan base. Most people now don dey shift their attention to Laycon, because this law of attraction now is working, is playing on Erica, because whatever you resist, it persists. That's life for you. So now, Erica dey indirectly dey even dey help people. That is, e dey make people now dey get this sympathy on this Laycon. And Laycon now, a lot of celebrity, even Nkechi Blessing don come out to support. A lot of celebrity don come to show support. Even Brother Shaggy, this comedian, don go for im post, come go write say Laycon na the, e come go put Laycon image, come say Laycon na rejected stone wey don turn chief cornerstone. Everywhere now, Laycon dey trend. Even for Twitter now, Laycon dey trend. There's this thing wey dey trend now for, I will find out about that one. I know say Laycon na im dey top because that company want to make, Laycon na im dey top because that company want to make the house, any of the contestant their brand ambassador. And as people dey retweet now, na Laycon na im dey get the highest vote. As of when I check last, Laycon don get up to 15,000 likes for that company wey be say, that smartphone company wey be say e want to make one of the contestant their brand ambassador, and Laycon na dey top. So from the whole of this thing now, e don show say Laycon now dey get favour. Even me wey be say I never vote for one day, because of this whole thing when e dey happen for the house, I don carry my phone vote for Laycon too. Na true I dey tell una. Because the whole thing, this boy, e just get one special grace. Everybody, the whole street love am. The whole street love am. Somebody come post say im no go vote for Kiddwaya, say because Kiddwaya Papa don already get money. Dele Momodu come counter that this thing, come say if you want to be successful, no be say you go talk down on people wey don dey successful. Na im somebody tell Dele Momodu say make e pack well. Say Dele Momodu pack well, abeg. Say whether you like it or not, we go vote for Laycon. In fact, the Laycon, Erica go dey so much disappointed. E go feel so disappointed when she come out from the house, because I don't know wetin she dey feel like now, because she's feeling so much. She don too get confidence on herself, say na she be the main person for the house, and this whole thing now is making her to look stupid, because a lot of people now, they no dey happy with the way she dey go about this whole thing. So I go read some of the comment for comment section, wetin dem talk about her. Somebody say, all right, or somebody say, Erica, all this hating we do you no good. We do you no good. We, the supporters of Laycon, don't care whether you love him or hate him. But all we know is that Laycon is for the money. Another person say, who is this? Who is she sef? Acclaim enemy that is calling someone an enemy. Laycon no send. Laycon no send though. Na true, Laycon no really send. Somebody say, all right, oh my people, how una see this matter wey be say Erica go Big Brother house to go keep enemy, to go keep malice with somebody? Ah, una think say Erica take this thing too far? Because this thing wey dem dey do, according to wetin dem talk, dem say na game everybody dey play. Why is she taking it so far? So a lot of people say, ah, Erica don lost focus. Na love im go find, im no go for the money. Say it's like she does not need the money. She's all wetin she want na Kiddwaya. Because any little thing you go explain give Kiddwaya. How e no go talk to Laycon, how Laycon don be enemy, how e no go play game with Laycon because Laycon na enemy. She's taking this whole thing to the extreme as far as I'm concerned. And this thing is not making her to get that fan base again. A lot of her fans don dey disappointed for this whole matter. No matter how, no matter what, if you have problem with somebody in that house, you should iron it out instead of keeping malice. I never, since I dey watch Big Brother, since when Big Brother, the inception of Big Brother, when I dey see, I never see where dem, if even the ones wey dey fight, dem dey talk to each other before dem dey leave the house. But this Erica own is just too much. She just show say she know how to keep malice well well, and the thing no good for her. So my people o, how una see this whole matter? Abeg, if una never subscribe to this my channel, abeg make una hit the subscribe button o. I be Warri YouTuber based in Warri. Na the thing wey be say I dey do be this. So be part of this channel, hit the subscribe button, click the bell notification so that anytime I upload video, abeg, you go get notification. Thank you for watching. God bless you.